estimado Teófilo. Muchas personas se han esforzado por escribir la historia de las cosas que sucedieron entre nosotros. Escribieron lo que fue contado por quienes vieron esas cosas desde el principio, que anunciaron el mensaje del Evangelio. Por lo tanto, Excelencia, he estudiado con todo cuidado cómo ocurrieron esas cosas desde el comienzo. Y me ha parecido bien escribirlo todo ordenadamente para usted, a fin de que pueda conocer toda la verdad sobre las enseñanzas que ha recibido. Cuando Herodes era rey de la tierra de Israel, había un sacerdote llamado Zacarías que pertenecía al grupo de sacerdotes de Abías. Su esposa se llamaba Isabel y también pertenecía a una familia de sacerdotes. Esta pareja vivía de manera justa ante Dios, obedeciendo fielmente todas las leyes y mandamientos del Señor. Pero no tenían hijos porque Isabel no podía tenerlos y porque ambos eran ya muy ancianos. Cierto día, en el templo de Jerusalén, Zacarías estaba realizando su servicio sacerdotal, pues era su turno de llevar a cabo aquel trabajo diario. Según la costumbre de los sacerdotes, había sido elegido por sorteo para quemar el incienso en el altar. Y por eso entró en el templo del Señor, mientras el incienso se quemaba. El pueblo que estaba afuera oraba. Entonces el ángel del Señor se apareció delante de Zacarías, de pie a la derecha del altar. Cuando Zacarías vio al ángel, se asustó y no sabía qué hacer. Pero el ángel le dijo: No tengas miedo, Zacarías, porque Dios ha escuchado tu oración. Tu esposa tendrá un hijo y le pondrás por nombre Juan. Su nacimiento te traerá alegría y felicidad a ti y a mucha gente, porque ante el Señor Dios él será un gran hombre. No deberá beber vino ni bebida fermentada. Estará lleno del Espíritu Santo desde su nacimiento. Y hará que muchos israelitas se vuelvan al Señor, el Dios de Israel. Dios lo enviará como mensajero y será fuerte y poderoso como el profeta Elías. Hará que padres e hijos vuelvan a estar en paz y que los desobedientes regresen al buen camino. De Israel para la venida del Señor. Entonces Zacarías preguntó al ángel: ¿Cómo voy a saber que esto es verdad? Soy muy viejo y mi esposa también.
Yo soy Gabriel, siervo de Dios, y Él me ha enviado para hablar contigo y darte esta buena noticia. Tú no estás creyendo lo que te dije, pero esto sucederá en el momento indicado. Y porque no creíste, te quedarás mudo y no podrás hablar hasta el día en que tu hijo nazca. Mientras tanto, el pueblo estaba esperando a Zacarías y todos estaban admirados por su tardanza en el templo. Cuando salió, Zacarías no podía hablar. Entonces comprendieron que había tenido una visión en el templo. Sin poder hablar, hacía señas con las manos al pueblo. Cuando terminaron sus días de servicio en el templo, Zacarías volvió a casa. Poco tiempo después, Isabel, su esposa, quedó embarazada y durante 5 meses no salió de casa. Y decía: ahora que el Señor me ha mirado, mi deshonra se ha borrado en su favor. En su tiempo me ha levantado y nadie más me despreciará, pues Él transformó mi dolor en honor. Ahora que el Señor me ha mirado, me visitó en mi vejez y su mano me tocó. Mi seno se abrió y mi deshonra ha terminado. En su tiempo Él me ha levantado y nadie más me despreciará, pues Él transformó mi dolor en honor. Esto es lo que el Señor ha hecho por mí cuando me concedió un tiempo favorable para quitar de mí mi oprobio. Esto es lo que el Señor ha hecho por mí. Por mí. Cuando Isabel estaba en el 6º mes de embarazo, Dios envió al ángel Gabriel a una ciudad de Galilea llamada Nazaret. El ángel llevaba un mensaje para una virgen que estaba comprometida para casarse con un hombre llamado José, descendiente del rey David. Ella se llamaba María. El ángel llegó y dijo: «Que la paz sea contigo, María. Eres muy favorecida. El Señor está contigo». Pero María, al oír lo que dijo el ángel, no sabía qué pensar y, admirada, se preguntaba qué significaría aquel saludo. Entonces, el ángel continuó: «No tengas miedo, María. Dios está contento contigo. Quedarás embarazada. Darás a luz un hijo y le pondrás por nombre Jesús. Él será un gran hombre y será llamado Hijo del Dios Altísimo. Dios, el Señor, le dará el trono de su antepasado David y reinará para siempre sobre los descendientes de Jacob, y su reino no tendrá fin». ¿Cómo sucederá esto puesto que soy virgen?
El Espíritu Santo vendrá sobre ti y el poder del Dios Altísimo te cubrirá con su sombra. Por eso el niño será santo y será llamado Hijo de Dios. Debes saber que tu pariente Isabel está embarazada. Aún siendo tan anciana, decían que no podía tener hijos. Sin embargo, ahora está en su 6º mes de embarazo. Porque para Dios, nada es imposible. Que se cumpla en mí tu voluntad. He aquí la sierva del Señor, hágase en mí según tu palabra. Soy una sierva de Dios. Soy una sierva de Dios. Algunos días después, María se preparó y fue deprisa a una ciudad que estaba en la región montañosa de Judea. Entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. Cuando Isabel oyó el saludo de María, la criatura se movió en su vientre. Entonces, llena del poder del Espíritu Santo, Isabel exclamó en voz alta: Tú eres la más bendecida de todas las mujeres, y el niño que vas a tener también es bendecido. Tú eres la más bendecida de todas las mujeres, y el niño que vas a tener también es bendecido. ¿Quién soy yo para que la madre de mi Señor venga a visitarme? Cuando te escuches saludarme, el niño se alegró y se movió en mi vientre. Tú eres bendecida porque crees que sucederá tal como el Señor te lo dijo. Bendita tú eres entre las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre. Las generaciones te llamarán bienaventurada, porque el Señor vino con brazo fuerte, hizo maravillas a tu favor. Adelante tú eres, Madre de mi Señor. Bendito es el fruto de tu vientre, las generaciones te llamarán bienaventurada, porque el Señor vino con brazo fuerte, hizo maravillas a tu favor. Adelante tú eres, Madre de mi Señor. Entonces María dijo:
Mi alma proclama la grandeza del Señor. Mi espíritu se alegra por Dios mi Salvador, porque Él se ha acordado de mí, su humilde sierva. Desde ahora todos me llamarán mujer bendecida, porque el Dios poderoso ha hecho grandes cosas por mí. Su nombre es santo. Mi alma engrandece al Señor. Mi espíritu se regocija en el Salvador. Santo es su nombre entre todas las naciones, porque grandes cosas me ha hecho el Dios poderoso. Te adoraré, Jesús, te adoraré. Todas las naciones verán tu justicia. Todos los reyes verán tu gloria, porque habrá un solo camino en este día. Un solo pueblo, un solo Dios, una nación. Te adoraré, Jesús, te adoraré, María se quedó con Isabel aproximadamente 3 meses y luego regresó a su casa. Llegó el tiempo de que Isabel tuviera al niño y ella dio a luz a un hijo. Los vecinos y parientes se enteraron de la gran bondad del Señor para con Isabel y todos se alegraron con ella. Cuando el niño tenía 8 días, vinieron para circuncidarle y querían ponerle el nombre de su padre, es decir, Zacarías. Pero su madre dijo: No, su nombre será Juan. Pero ¿no tienes ningún pariente con ese nombre? Entonces hicieron señales al padre, preguntándole qué nombre quería ponerle al niño. Zacarías pidió una tablilla para escribir y escribió: Su nombre es Juan. Y todos se quedaron muy sorprendidos. En ese momento Zacarías pudo hablar nuevamente y comenzó a alabar a Dios. Bendito es el Señor, Dios de Israel, que vino a redimir a su pueblo. Rey, qué poderosa salvación, nos libró de la mano de todo mal. Mostró gran compasión a nuestros padres, no se olvidó del pacto para que libres del miedo podamos adorar y servir en toda nuestra vida. Nos salvó, tu gracia nos alcanzó, con amor nos hiciste tu pueblo, nos trajo pleno perdón, porque tú eres bendito Dios. Nos salvó,
Los vecinos se llenaron de mucho miedo y las noticias de estas cosas se difundieron por toda la región montañosa de Judea. Todos los que oían estas cosas y pensaban en ellas preguntaban: ¿qué llegará a ser este niño? Zacarías, el padre de Juan, lleno del Espíritu Santo, comenzó a profetizar. Él dijo: y tu niño será llamado profeta del Dios Altísimo. Irá delante del Señor para preparar el camino para él. En aquel tiempo el emperador Augusto dio una orden para que todos los pueblos del imperio fueran registrados. Todas las personas debían inscribirse para que se hiciera un censo de la población. Cuando se realizó este primer censo, Cirenio era gobernador de Siria. Entonces todos fueron a registrarse, cada uno a su propia ciudad. Por eso José fue de Nazaret, en Galilea, a la región de Judea, a una ciudad llamada Belén, donde había nacido el rey David. José fue a registrarse allí porque era descendiente de David. Llevó consigo a María, que estaba embarazada. Y sucedió que mientras estaban en Belén, llegó el tiempo de que la criatura naciera. Entonces María dio a luz a su primer hijo. Lo envolvió en pañales y lo acostó en un pesebre, porque no había lugar para ellos en la posada. En aquella región había pastores que pasaban la noche en el campo, cuidando sus rebaños de ovejas. Entonces un ángel del Señor se les apareció, y la luz gloriosa del Señor resplandeció alrededor de ellos. Ellos se llenaron de mucho miedo, pero el ángel les dijo: no tengan miedo. Estoy aquí para traerles una buena noticia, que será motivo de gran alegría para todo el pueblo. Hoy mismo, en la ciudad de David, ha nacido para ustedes el Salvador, el Mesías, el Señor. Esta será la señal. Encontrarán un niño envuelto en pañales y acostado en un pesebre. Los pastores se dijeron unos a otros: vamos hasta Belén para ver lo que ha sucedido. Sí, vamos a ver aquello que el Señor nos ha contado. Cristianos, vengan todos con cánticos llenos de alegría. Oh vengan hasta Belén. Ved nacido a nuestro Rey eterno. Oh ven y adoremos. Oh ven y adoremos. Oh ven y adoremos al Salvador. Humildes pastores dejan su rebaño y alegres acuden al Rey del cielo. Nosotros igualmente, llenos de alegría, oh ven y adoremos. Oh ven y adoremos. Oh ven y adoremos al Salvador. En ese mismo instante apareció junto con un ángel una multitud de otros ángeles, como si fuera un ejército celestial. Ellos cantaban himnos de alabanza a Dios diciendo:
Gloria a Dios en las alturas más altas del cielo y paz en la tierra para las personas a quienes Él quiere bien. Y paz en la tierra para las personas a quienes Él quiere bien. Una semana después, cuando llegó el día de circuncidar al niño, le pusieron el nombre de Jesús, pues el ángel había dado ese nombre al niño antes de que naciera. Llegó el día en que María y José debían cumplir la ceremonia de la purificación conforme manda la ley de Moisés. Entonces llevaron al niño a Jerusalén para presentarlo al Señor. Había allí también una profetisa llamada Ana, que era viuda y de edad muy avanzada. Ella era hija de Fanuel de la tribu de Aser. 7 años después de casarse, su esposo murió. Ahora tenía 84 años de edad. Nunca se apartaba del atrio del templo y adoraba a Dios día y noche, ayunando y haciendo oraciones. En aquel momento, ella llegó y comenzó a alabar a Dios. Prisioneros en el pecado, separados de la luz, era necesario un rescate. Movido por misericordia y bondad, Dios envió a su Hijo para liberarnos. Dejó su gloria, el Verbo se hizo carne y la humanidad recibió a un rey. Emmanuel, Dios con nosotros está. La estrella brilló en el cielo y la creación dio gloria.
nació. María guardaba todas esas cosas en su corazón y pensaba mucho en ella. María, tú sabías que tu bebé caminaría sobre las aguas. ¿Acaso sabías que tu hijo salvaría a nuestros hijos? Tú sabías que tu niño vendría a recrearnos y que el hijo a quien diste a luz te haría madre del mundo. María, tú sabías que tu bebé haría que los ciegos vieran. ¿Acaso sabías que tu hijo calmaría la tormenta? Tú sabías que tu niño era la luz verdadera, que al besar a tu pequeñito besabas al propio Dios. María, tú sabías. ¿Acaso tú sabías? ¿Será que tú sabías? ¿Acaso tú sabías? ¿Será que tú sabías? Los ciegos verán, los sordos oirán y los muertos revivirán. Los cojos saltarán, los mudos cantarán las alabanzas del Cordero. María, tú sabías que tu niño creó el cielo y la tierra. ¿Acaso tú sabías que tu bebé gobernará las naciones? Tú sabías que tu hijo era el Cordero Santo de Dios, que el niño en tus brazos era el gran yo soy. ¿Será que tú sabías? Oh María, tú sabías. Oh María, tú sabías. En Jerusalén vivía un hombre llamado Simeón. Era bueno y piadoso y esperaba la salvación del pueblo de Israel. El Espíritu Santo estaba con él y el propio Espíritu le había prometido que antes de morir vería el Mesías enviado por el Señor. Guiado por el Espíritu, Simeón fue al templo. Cuando los padres llevaron al niño Jesús al templo para cumplir lo que manda la ley, Simeón tomó al niño en sus brazos y alabó a Dios. Ahora, Señor, has cumplido la promesa que hiciste, y ya puedes dejar que tu siervo parte en paz, porque he visto con mis propios ojos tu salvación, que preparaste ante todos los pueblos. Una luz para mostrar tu camino a todos los que no son judíos y para dar gloria a tu pueblo de Israel. Una vez más yo vengo a ti, consuelo y paz a buscar. La promesa es Cristo, en Él esperaré. En mis brazos hoy aquí tengo al bebé Jesús que sostengo. Ahora veo y
ojos ya han visto tu salvación. Y es Jesús, la luz del mundo, nuestra redención. Niño Dios que vino a nosotros, verdad que nos viene a confrontar, la gracia que nos va a consolar. En tiempos de oscuridad, tan bella historia contamos, en el mundo tu gloria brillará. Oh Señor, mis ojos ya han visto tu salvación. Es Jesús, la luz del mundo, nuestra redención. Revelando la intención de todo corazón, despertando la esperanza en la creación. Mis ojos ya han visto al Rey.